Morella, de Edgar Allan Poe. Él mismo, por sí mismo, único, eterno y único. Platón. Con un sentimiento de afecto profundo, pero singularísimo, miré a mi amiga Morella. Lanzada por accidente a su sociedad hace muchos años, mi alma, desde nuestro primer encuentro, ardió con fuegos que nunca antes había conocido. Pero los fuegos no eran de Eros, y amarga y atormentadora para mi espíritu era la convicción gradual de que de ninguna manera podía definir su significado inusual o regular su baja intensidad. Sin embargo, nos conocimos, y el destino nos unió en el altar. Y nunca hablé de pasión ni pensé en amor. Ella, sin embargo, rehuía a la sociedad y, uniéndose solo a mí, me hacía feliz. ¿Es una felicidad preguntarse? ¿Es una felicidad soñar? La erudición de Morella fue profunda. Como espero vivir, sus talentos no eran de ningún orden común. Sus poderes mentales eran gigantescos. Yo sentí esto y, en muchos aspectos, me convertí en su alumno. Sin embargo, pronto descubrí que, tal vez debido a su educación en Presburgo, me presentó algunos de estos escritos místicos que generalmente se consideran mera escoria de la literatura alemana primitiva. Estos, ¿por qué razón no podía imaginar?, eran su estudio favorito y constante. Y el hecho de que con el tiempo se convirtieran en míos debe atribuirse a la influencia simple pero eficaz del hábito y el ejemplo. En todo esto, si no me equivoco, poco tuvo que ver mi corazón. Mis convicciones, o mi olvido de mí mismo, no fueron influenciadas en modo alguno por el ideal, ni se descubrió ningún matiz del misticismo que leí, a menos que me equivoque mucho, ni en mis acciones ni en mis pensamientos. Convencido de ello, me abandoné implícitamente a la guía de mi esposa, y entré con corazón inquebrantable en los entresijos de sus estudios. Y entonces, mientras estudiaba páginas prohibidas, sentía que un espíritu prohibido se encendía dentro de mí. Morella ponía su fría mano sobre la mía y arrancaba de las cenizas de una filosofía muerta algunas palabras bajas y singulares, cuyo extraño significado se quemaron en mi memoria. Y luego, hora tras hora, me quedaba a su lado y me concentraba en la música de su voz hasta que al final su melodía se teñía de terror y una sombra caía sobre mi alma y palidecía y me estremecía por dentro ante esos tonos demasiado sobrenaturales. Y así, la alegría de repente se convirtió en horror. Y lo más bello se convirtió en lo más espantoso, como Inon se convirtió en Jena. Es innecesario decir el carácter exacto de aquellas disquisiciones que, surgiendo de los volúmenes que he mencionado, constituyeron durante tanto tiempo casi la única conversación entre Morella y yo. Los entendidos en lo que podría llamarse moralidad teológica serán fácilmente concebidos, y los ignorantes, en todo caso, poco comprendidos. El panteísmo salvaje de Fichte, la paligenedia modificada de los pitagóricos, y, sobre todo, las doctrinas de la identidad defendidas por Schelling fueron generalmente los puntos de discusión que presentaban la mayor belleza al imaginativo Morella. Creo que Locke realmente define esa identidad que se denomina personal como consistente en la cordura del ser racional. Y como por persona entendemos una esencia inteligente que tiene razón,
Y como hay una conciencia que siempre acompaña al pensamiento, es esta la que hace que todos seamos lo que llamamos nosotros mismos, distinguiéndonos así de los demás seres que piensan y dándonos nuestra identidad personal. Pero el principium individuatonis, la noción de esa identidad que al morir se pierde o no para siempre, fue para mí en todo momento una consideración de intenso interés, no más por la naturaleza desconcertante y excitante de sus consecuencias, que por la manera marcada y agitada en que Morella las mencionó. Pero, efectivamente, había llegado el momento en que el misterio de los modales de mi esposa me oprimía como un hechizo. Ya no podía soportar el roce de sus dedos pálidos, ni el tono bajo de su lenguaje musical, ni el brillo de sus ojos melancólicos. Y ella sabía todo esto, pero no se lo reprochó. Parecía consciente de mi debilidad o de mi locura, y sonriendo lo llamó destino. Ella también parecía consciente de una causa para mí desconocida, de la gradual alienación de mi mirada, pero ella no me dio ninguna pista o muestra de su naturaleza. Sin embargo, era una mujer y languidecía a diario. Con el tiempo, la mancha carmesí se fue asentando progresivamente sobre la mejilla y las venas azules de la pálida frente se hicieron prominentes. Y en un instante mi naturaleza se derritió en la piedad. Pero al siguiente encontré la mirada de sus ojos llenos de significado. Y entonces mi alma se enfermó y se aturdió con el vértigo de quien mira hacia abajo, hacia un abismo lúgubre e insondable. Diré entonces que anhelaba con un deseo ardiente y devorador el momento de la muerte de Morella. Hice, pero el frágil espíritu se aferró a su morada de barro durante muchos días, durante muchas semanas y meses fastidiosos, hasta que mis nervios torturados se apoderaron de mi mente y me enfurecí por la demora, y con el corazón de un demonio maldije los días y las horas y los momentos amargos que parecían alargarse y alargarse a medida que su dulce vida declinaba, como sombras al morir el día. Pero una tarde de otoño, cuando los vientos amainaban en el cielo, Morella me llamó junto a su cama. Había una tenue niebla sobre toda la tierra y un cálido resplandor sobre las aguas. Y entre las ricas hojas de octubre del bosque, seguramente había caído un arco iris del firmamento. En un par de días, dijo cuando me acerqué. Un día de todos los días, ya sea para vivir o para morir. Es un día hermoso para los hijos de la tierra y de la vida, más hermoso para las hijas del cielo y de la muerte. La besé en la frente y ella continuó. Me estoy muriendo, pero viviré. Morella, nunca ha habido días en que pudiste amarme, pero a aquella a quien aborreciste en vida, en la muerte adorarás. Morella, repito que me estoy muriendo, pero dentro de mí hay una prenda de ese cariño. Ay, qué poco que tú sentiste por mí, Morella. Y cuando mi espíritu parta, vivirá el niño, tu hijo y el mío, el de Morella. Pero tus días serán días de tristeza, esa tristeza que es la más duradera de las impresiones, como el ciprés es el más duradero de los árboles. Porque las hojas de tu felicidad han pasado, y la alegría no se recoge dos veces en la vida, como las rosas de Paestum, dos veces en un año. Entonces ya no jugarás al tellán con el tiempo, sino que
ignorando el mirto y la vid, llevarás contigo tu sudario sobre la tierra, como lo hacen los musulmanes en la Meca. Morella, grité, Morella, ¿cómo sabes esto? Pero ella volvió su rostro sobre la almohada y un ligero temblor recorrió sus miembros. Así murió, y no oí más su voz. Sin embargo, como había predicho, su hija, a la que había dado a luz al morir, que no respiró hasta que la madre no recibió más, su hija, una hija, vivió. Y ella creció extrañamente en estatura e intelecto, y tenía el perfecto parecido con la que había partido, y yo la amé con un amor más ferviente del que había creído posible sentir por cualquier habitante de la tierra. Pero al poco tiempo el cielo de este puro afecto se oscureció, y la tristeza, el horror y el dolor lo cubrieron en nubes. Dije que el niño creció de manera extraña en estatura e inteligencia. Extraño en verdad fue su rápido aumento de tamaño corporal, pero terrible. Oh, terribles fueron los tumultuosos pensamientos que se agolpaban en mí mientras observaba el desarrollo de su ser mental. Podría ser de otra manera cuando descubría diariamente en las concepciones del niño los poderes y facultades adultas de la mujer. Cuando las elecciones de la experiencia brotaban de los labios de la infancia. Y cuando la sabiduría o las pasiones de la madurez encontré brillando cada hora en sus ojos llenos y especulativos. Cuando digo todo esto, se hizo evidente para mis sentidos horrorizados, cuando ya no pude ocultárselo a mi alma, ni desecharlo de aquellas percepciones que temblaban al recibirlo. Es de extrañar que sospechas de naturaleza espantoso y excitante se invadió en mi espíritu o que mis pensamientos volvieron horrorizados a los cuentos descabellados o las teorías estremecedoras de la sepultada Morella. Arranqué del escrutinio del mundo a un ser a quien el destino me obligaba a adorar. Y en el riguroso aislamiento de mi hogar, observé con angustiosa ansiedad todo lo que concernía a la amada. Y a medida que pasaban los años y yo contemplaba día tras día su rostro santo, apacible y elocuente, y me derramaba sobre su forma madura, día tras día descubrí nuevos puntos de semejanza en la niña con su madre, la melancólica y los muertos, y cada hora se hacían más oscuras estas sombras de similitud, y más completas, más definidas, más desconcertantes y más espantosamente terribles en su aspecto. Por eso su sonrisa era como la de su madre, que podía soportar, pero luego me estremecí ante su identidad demasiado perfecta. Podía soportar que sus ojos fueran como los de Morella, pero también ellos a menudo miraban hacia lo más profundo de mi alma con el significado intenso y desconcertante de la propia Morella. Y en el contorno de la frente alta, y en los rizos de los cabellos sedosos, y en los dedos pálidos que se hundieron en ellos, y en los tonos musicales tristes de su discurso, y sobre todo, oh, sobre todo, en las frases y expresiones de los muertos, en labios de los amados y de los vivos, encontré alimento para el pensamiento devorador y el horror para un gusano que no moriría. Así transcurrieron 2 lustros de su vida, y mi hija aún permanecía anónima sobre la tierra. Hija mía, y mi amor, eran las designaciones que generalmente surgían del afecto de un padre, y el rígido aislamiento de sus días impedía cualquier otra relación. El nombre de Morella murió con ella a su muerte. De la madre nunca había hablado con la hija. Era imposible hablar.
De hecho, durante el breve periodo de su existencia, esta última no había recibido ninguna impresión del mundo exterior, salvo las que le hubiera permitido los estrechos límites de su intimidad. Pero, al final, la ceremonia del bautismo presentó a mi mente, en su condición nerviosa y agitada, una liberación presente de los terrores de mi estado. Y en la pila bautismal dudé de un nombre, y muchos títulos de sabios y bellos, de tiempos antiguos y modernos, de mis propias tierras y de otras extranjeras, acudieron a mis labios, con muchos, muchos títulos hermosos de los gentiles, los felices y los buenos. ¿Qué me impulsó entonces a perturbar la memoria de los muertos enterrados? ¿Qué demonio me impulsaba a respirar aquel sonido que, al recordarlo, hacía fluir a torrentes la sangre púrpura desde las sienes hasta el corazón? ¿Qué demonio habló desde lo más recóndito de mi alma, cuando en medio de aquellas oscuras naves y en el silencio de la noche, susurré al oído del santo varón las sílabas «Morella»? ¿Qué más que un demonio convulsionó los rasgos de mi hija y los cubrió de matices de muerte, cuando, sobresaltada por aquel sonido apenas perceptible, volvió sus ojos vidriosos de la tierra al cielo y, postrándose sobre las losas negras de nuestra bóveda ancestral, respondió: «Estoy aquí». Distintos, fríos, serenamente distintos. Esos pocos sonidos simples llegaban a mi oído, y desde allí, como plomo fundido, rodaban siseantes hasta mi cerebro. Los años pueden pasar, pero el recuerdo de esa época, nunca. Tampoco ignoraba las flores y las vides, pero la cicuta y el ciprés me eclipsaban día y noche. Y no tuve cuenta del tiempo ni del lugar, y las estrellas de mi destino se apagaron del cielo, y por eso la tierra se oscureció, y sus figuras pasaron a mi lado como sombras fugaces, y entre ellas solo vi a Morella. Los vientos del firmamento no soplaban más que un sonido en mis oídos, y las ondas del mar murmuraban cada vez más: «Morella». Pero ella murió, y con mis propias manos la llevé al sepulcro, y reí con una risa larga y amarga al no encontrar rastro de la primera en el osario donde puse a la segunda Morella.